Sa PNP Pidig ada iti pamaragib da pakasaknahan ti panang kita kadagiti senior citizens iti manapoy jay Pidig. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Police Lieutenant Joan Salvatierra, Deputy Chief of Police iti Iliti Pidig, Ilocos Norte, kadagiti guardians wenno agbambantay kadagiti senior citizens iti sakupen da lugar, akit kitanda kumadagitoy analaing, daytoy ket kalpasan at panakalmes ti maysa lakay iti fish pond iti Barangay Santa Maria Pidig, Ilocos Norte, naamuan at ilakay ket residente iti Barangay Verbira Karasi, ngam adda ti fish pond da iti Pidig, kunat ti dikop akasapulan ano adda ti marikrik na dagiti senior citizens ket atibayan ida tapno awan ti mapasama amadi kadakwada. Adda dagiti senior citizen tayo nga kabalay, syempre nakapkapsot ti bagbagidan, haan tayo ko mga palpalubusan nga rumwarda nga agmaymaysa, aglalalo no adda ti marikrik nada ta mabalin nga deto iti rason nga paka-disgrasyaan da. So nga hanta yung ipalpalubos nga pumanaw da nga agmaymaysa da, kadwain tayo da. Impalagip ti Deputy Chief of Police iti Iliti Pidig ano adakastoy apas pasamak ket agtawag laeng ti 911 para iti IFM News. Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMA.